Bingung lihat anak demam, batuk, pilek. Aduh, apalagi kita sebagai orang tua ya suka panikan nih ngelihat anak nih batuk, pilek, demam. Gak usah panik ya. Pertolongan pertama ini dia nih solusinya, wajib nih ada madu hutan imun premium di rumah ya. Kalau ada madu ini udah membantu nih para bunda-bunda ya, bapak-bapak untuk mengatasi kegelisahan, kebimbangan anak ketika demam. Nah yuk mari nih kita suapkan ke anak ya untuk pertolongan pertama di rumah. Jadi yang imunitasnya menurun, demam, batuk, flu, kasih ini ya biar staminanya semangat lagi, imunnya lebih baik lagi. Membantu banget nih di rumah ya. Yuk. Jadi aku kasih ini dulu nih ya. Madu ini. Yuk kita kasih. Ya bismillahirrahmanirrahim. Ya. Lagi. Gimana rasanya? Enak? Enak. Tok yuk buruan ya. Bilang apa, Dek? Di order. Buruan di Order. order bilang. Yuk enak bilang. Enak. Enak banget. Enak nyanyi. Yuk mami yuk buruan di order nih pertolongan pertama ya. Ketika di rumah wajib ada di rumah nih madu hutan imun premium ya. Yuk buruan di order.